102.4 FM. Radio Factory. La voz del Paraguay. La radio es vida. Ilusión, entretenimiento y sabiduría. Todo esto es una buena radio. ¿Y vos? ¿Qué radio escuchás? Factory. 102.4 FM. Cada día que pasa, somos más. Factory FM 102.4 te agradece la preferencia. ¿Y vos qué estás esperando para ser parte de esta gran familia? Factory FM. Esta es la mega cadena folclórica del Paraguay. San Lorenzo Alto Paraná, Radio San Lorenzo 98.7. Caacupé Paraguay, Radio Defensores del Chaco 107.1. Itapúa Paraguay, Radio Comunitaria Oñondivepa 102.3 FM. Canindeyú Paraguay, Radio Tacuara 100.7 FM. Cordillera Paraguay, Radio Vapor Cue Comunicaciones Online. Concepción Paraguay, Radio Yau, ZP 37 1360 AM. Canindeyú Paraguay, Radio 90.7 Corpus Christi FM. Desde Argentina, FM G7 Virtual. Canindeyú Paraguay, Radio 90.9 La Paloma FM. Y como cabecera, Radio Factory 102.4 FM desde Madrid, España. Mega cadena folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria. Añembosavi che ahata mbojoja che mbarakami. Amongaraívo nanaguatĩ térã taropurahéi trece Tujuti. Aropurahéita Regimiento 13 Nanagua de Gloria jeroviahaite. Aityvyra'i Regimiento 7 La Muralla viva mopu'ãhare. Ro'atamahágui tesaraiete-pe peteĩ ko'ẽme roñeñanduka roheja hag̃ua ore ra'yrépe Pedestal de Gloria oma'ẽ hag̃ua. Ore avei Paraguayetéva soldado ja'érõ kurunde'ymi. Taha'e oĩnterõ jalavaséva noroikotevẽi ñanerõ chichĩ. Comando Irrazábal hendive Brizuela mokõive voi añambaraka. Ha León Chaqueño ijykerekuéra Mayor Caballero ore ruvicha. Cachorro de tigre suele ser jovero macho ra'yre machito jey oime kuatia 20 de enero pene ñongatúpe mbohapy. Veinte boli heko isuga ndohechamo'ãi Paraguay. Oĩha térãme ipopiarasýva Regimiento 13 Kavichu pochy. Ku ndekoimo'ãva araka'e jypyrõ ojuhúta ave pireperei. Ha ojepojoka gringo tujavýrõ Nanaguã rokẽ ojosoitĩ. Tugueta apytépe ou la victoria Regimiento 13 opukavymi ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãiha raza guarani. Ipaje cañón ndosove metralla ñamamboka'i ha avión. Ani upévare ndoku'ái muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko'õ oĩrõ yvytúre cañón ha mboka tatĩrengue. Ha ojoa'áre jahecha pe ñúre inevujoa polire'õngue. Ama'ia kangue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi Arocher katu machete ha ipépe ikokuepeguáicha omitokopi. Natahupimi malalavisea ha tamondoho che puraheimi. Amongarai Mananagua trinchera ha che regimiento 13 Tuyutí. Número 13 che regimiento tamoñarõmente ojekuaa. Porque Nanagua che campamento la muralla viva oje'eha. Porque Nanagua che campamento la heroica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el uno che batallón. Maitei, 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 mba'éichapa pende ka'aru ha pende pyhareve joaite? Che irũnguéra Factory FM renduharakuéra, mega cadena folclórica del Paraguay renduharakuéra, karai kuña, karai mitãrusu, mitãkuña, mitã'i, mitãkuña'i, che taita, che jarýi, maymáva Paraguay remiarirõ, yvypóra guarani pejejuhúva guive hína japysakápe kóva ko joajupa guasu rehe. Iñe'ẽngatu peẽme pene angirũ pende koti'y pene rembiguái Juan Martínez, Paraguái ra'y apyka ñangarekoha purahéi jeiporavo ha ñe'ẽ guaraníme ko ñe'ẽvusurã rupive penemoirũ ñepyrũtava hína jaháta hese amoite papokõi aravo peve. Tupã marangatu tapende rovasa joaite che irũnguéra tome'ẽ peẽme teko porã, teko joayhu, teko kunu'ũ. Amoite ñande retã Paraguáipe katu tome'ẽ teko joja, ára ha pyhare, jaiko hag̃uáicha sãso poguýpe. Ñane pehẽnguekuéra toguereko py'aguapy, toguereko tesãi ha pu'aka. Ichupekuéra hína ko mombyryete guive, Madrid guive ore ñe'ẽngatu peẽme hína che irũnguéra guaranietépe ha oñepyrũ ko ára ko'ápe ko tembiapo hérava Mega Cadena Folclórica del Paraguay. Guaranietépe ogueraháva tenonderã hína ko ñande tavarandu, oñeha'ãtava hína oipysyrõ ko amoite ikusugue mbeguekatu ñepyrũma va'ekue ohóvo hína ñane ñe'ẽ guarani, ñamombarete, ñambohakua, ñamohaimbe, ñamohe'ẽ eirete hag̃uáicha ára ha pyhare jevy. Ani ñande pytaryrýi, ñande pytyryrýi, te'i lo mitã kóina hína oúma guaranietépe ha mega cadena folclórica del Paraguay ombojoaju heta pukoe amoite ñande retã Paraguáipe ha peteĩ pukoe amo Argentina-pe ikatu hag̃uáicha omongakuaa jevy ko ñane ñe'ẽ guarani ha ko ñande purahéi tetãguáva ñande retã remiandu. Mba'éichapa lo mitã, mba'éichapa ñaime joaite hína Paraguáipe pyhareve ramo, Paraguáipe ningo hína pateĩ aravo ha pa aravo'i 11 de la mañana 10 minutos hína ko'ápe jaguerekóma papo aravo ha pa aravo'i 15 horas 10 minutos Madrid-pe. Oñepyrũ porã rehe ñane rembiapo jaheja Tupã Marangatu poguýpe che irũ oime heta ko'ápe hína ko ko tetã ambue rehe ko Madrid-pe he ko España pukukue tuichakue javeve kuñakaraikuéra ombosako'íma karurã okaru mbeguekatu iñe'ẽngatu omokõ'imi ojopýma katu chupe hína umi guari'imi ha voite ñande retã Paraguáipe katu ombosako'itaramo hikuái hína angetete og̃uahẽ tupãógui lo mitã ojetyvyra oñembopy piro'y ha ojapysakáma hína Mega Cadena Folclórica del Paraguay rehe. Ha Mega Cadena Folclórica del Paraguay ningo ogueru ko'ãva pukoekuéra che irũ romomarandútava hína oikéva ñanendive joaju guasúpe. Amoite Alto Paranáme oĩ hína che angirũ Ever del Valle ha péa ningo hína San Lorenzo FM ikatupyry añetéva che angirũ Ever ndéve g̃uarã che añuãkakua che maitei rory Radio San Lorenzo FM 98.7 Alto Paranáme ha Ka'akupépe katu che angirũnguéra amoite Defensores del Chaco 107.1 mombaretéva Ka'akupe gotyo hína ko ñande tavarandu. Mba'éichapa ñaime lo mitã? Radio Defensores del Chaco-pe che añuãkakuaaite. Itapúape katu ojehendu hína kóva ko tembiapo radio comunitaria oñondivepa 102.3 FM rupive. Aguyjémante che angirũnguéra maymáva amoite radio comunitaria oñondivepa rupive ohendúva hína tembiapo. Tetãvore parundyha Canindeyúpe katu ojejuhu hína Radio Tacuara 100.7 omombaretéva ko ñane mba'eteetéva ára ha pyhare. Mba'éichapa lo mitã? Amo Argentina-re og̃uahẽ avei hína ñane retã rembe'y gotyo ohasa oikundaha hína tetã ambue rehe og̃uahẽ amoite FM G7 virtual pupoty rehe yvytu pepo rehe papapy kuaryru ha pumbyry popeguápe ikatu hag̃uáicha lo mitã ohendu. Canindeyúpe jevy katu ojejuhu Corpus Christi FM 90.7 che angirũ pingo pojopy mbareteve g̃uarã che irũ. Amo Cordillera ke katu Radio Vapor Kue Online mba'éichapa ñeme hína ikatu hag̃uáicha ohendu avei lo mitã papapy kuaryru ha pumbyry popeguápe péva pe tembiapo jaheróva Guaranietépe ha Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive osẽva. Radio Yvyja'u 1360 AM amoite Concepción-pe che aguyje ha che añuãkakuaa peẽme g̃uarã. Ha upévonte katu Radio 90.9 FM La Paloma amoite Canindeyúpe che angirũ Juana Sardi che añuãkakuaaite ndéve g̃uarã ha che angirũ Guito Timoteo umía hína amoite táva che reñoihague rehe ohendúva tembiapo. Guaranietépe ha Mega Cadena Folclórica del Paraguay ñamoñepyrũva kóicha hína lo mitã mba'éichapa ñaime. Eh? Ñande ñande ka'aru porãpa hína ápe ko España rehe, ko Europa rehe ha amoite Paraguáipepa ñande pyhareve porã hína. Oñepyrũ porã hag̃uáicha ñande rembiapo ñaikuave'ẽ jevýtama voi hína pende reraitépe Purahéi, mokõi aravo jaguereko hína lo mitã ñamoñepyrũ ha jevy papo aravo ko España aravópe ha Paraguáipe pateĩ aravo. Ha oho reíta hese papokõi aravo peve 17 horas peve ko tembiapo ko España-pe ha Paraguáipe katu paapy aravo 13 horas peve ha kóicha oñepyrũ guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Pende valle peikome, guyra añete añoitéva, Concepcionera peiméva, peñatende che rehe. Ko'ápe pohechase, aunque soy desconocido, che ajúnte poñandumívo, siquiera ko ipahaite. Puerto Casado aju, Ajehekýi sapy'ánte ndaha'éi porã torrante asẽramo ñayvytu. Pero ko'ápe añandu penendive avy'áta, ko'águi katu aháta kyvõ aheka mborayhu. Che picho'i pevakue aikomi pende apytépe, primera zona cuartel-pe mitã akãhatãite. Trece año upe hague ndaha'evéima sonceera, opáma che yvotykuéra upe tiempo-pe guare. Ko'ág̃a tañatoimi ko'ã opu'ã pyahúva, noiméipa algún che rayhúva, guaina ra'y morotĩ. Che suerte che michĩmi, amoneĩna che áma, porque che añandupáma tujágui añemoag̃ui. Che mborari koro'y, asẽ hag̃ua jeheka, aipotete che irũrã, ho'o porãva pe ky. Aiko guata ivai, jepémo ta'itavy, ndaha'étama guive de aquello ava mbyky. Ko ciudad-gui asẽ rire, ku rincón ahechamíta, yvoty oimesadita, yma che vy'a hague. Ha upégui ahasase, rekeho amo Belénpe, oime peteĩ almacénpe, che poncho apeña va'ekue. Upévare ajapura ko iñarõva ro'ýpe, aiko dos peligro guýpe, che ratã térã kaipa. Upévare aha'ãmba asẽvo tanimbukuágui, mama cocina ruguágui, aityvyro che chara. Ijamíramo asẽ, ajovahéi ypanéme ha upéi Pedro Sorokéme, ndajako'ẽmba jave. Tahechami mokõive, tajýra Rosa Temprana, ku Fidencia ha Marciana, ha ta'a che re'õnguete. Orquesta lado taha, tasẽ paso rembe'ýpe, ha umi arauko reindýpe, tambopumi mbaraka. Enseguida tahasa, pe Mbuja'i ka'atýpe, Callejón Jugua hovýpe, La Torre-pe tapyta. Upégui tajevymi, tag̃uahẽ Felipa'ípe ha upégui katu Kalípe, tajukami che voi. Oime kapi'i kapi, ñande pytu'u akúva, oime milombre ha ruda, ha el puro guavirami. Pejatapu hetũmi, Rosana Concepcionera, ha amombe'úta che réra, ikatu ko poservi. Che ko aikóva ñemi, en esa selva lejana, che jaipo guyra campana, guyra pepo morotĩ. Ko'ag̃aite ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo aravo ha paporundy aravo'i 15 horas 19 minutos. Ñamokytasyrýramo ñane rembiapo guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive ñamog̃uahẽ ñande aguyje ha ñande jepopyhy guarani avei peteĩ mba'apoha renda ko Madrid-pe ha ko España pukukue jave oguerukáva ñandéve peteĩ pu'aka ha mbarete amoite Barcelona guive. Máva rehe ñañomongeta hína? Kaiser Envíos, péa peteĩ mba'apoha renda Paraguaigua, peteĩ tapicha oñandúva ipireguýpe osyrypyta mbarete tuguy guarani mba'e hína che irũ, che angirũ Hernán Rodríguez. Ñanemomarandúva maymáva jajejuhúva hína ko tetã ambue rehe jaguerahaukaséramo opavaveichagua mba'e Paraguáipe. Jopói reguerahaukaséramo che irũ, ne angirũ, nde sy, nde ryke, nde reindy, nde ryvy, nde taita, nde jarýi, nde remiarirõ reheja va'ekue amoite ñande retã Paraguáipe. Che irũ eguerahaukase chupe peteĩ jopoi'imi. Ere eréva iporavo, iporavóva eguerahaukase, eguerahaukaséva Kaiser Envíos ndive reguerahavarã. Che romomarandu hína che irũ aníke Rejavýtei Kaiser Envíos rehe rejeroviava'erã, tapépe ipomyrypópegua papapy hína 637 155 947 ha ejevy poteĩ sambohapy papokõi peteĩ po po porundy irundy papokõi ha'e hína ipombyry popegua oguerekóva mba'e oiko peve ikatu rehai chupe ikatu avei reguerahauka hína peteĩ Maitei ñe'ẽmbyre, mensaje de voz-pe ojeheróva karai ñe'ẽme che irũ mba'e oiko rupive ha oñondive jaikuaa porãvéta ko Kaiser Envíos, eh? Che romomarandu ndéve hína kóva rehe rejeroviavarã, oñandu rehe ãva tapichakuéra ñande rapicha Paraguaigua yvypóra guarani remikotevẽ ko España-pe. Ñande ko jaikuaa hína jaguerahaukáramo pe Paraguáipe opa mba'eichagua jopói, eh? Jaipota og̃uahẽ porã. Ha jaipota avei og̃uahẽ pe ñande ñande rapicha rokẽtépe amoite Paraguáipe ha Kaiser Envíos rehe rejeroviava'erã che irũ. Mba'etekóva hína Hernán che pojopy che jepopyhy ndéve g̃uarã ha maymáva tapichakuéra hekue ha'ára omba'apo ona hese hikuái che irũ. Aguyje ha ñuãkakuaa mante peẽme g̃uarã. Tog̃uahẽmína che maitei avei amoite Nueva Esperanza gotyo ha che angetete che angirũ ha upéi katu oguerukáma voi chéve peteĩ maitei ñe'ẽmbyre che angirũ Patricio. A mi gran amigo Juan Martínez, ave Nueva Esperanza, barrio San Antonio 2-pe aveime con el gran amigo Ernesto Peralta, rohendúma ne programa hína ikatúpa peteĩ maiteimi upéi rire reguerog̃uahẽmi ore ave Nueva Esperanza, barrio San Antonio a través Radio Takuára ñeime hína en red de radio. Ha reguerog̃uahẽmi ore peteĩ maitei desde España. Og̃uahẽma che maitei ndéve g̃uarã, ha ñane angirũkuéra ohendúva hína pukoe Takuára rupive che irũnguéra che añoakakuaaite Nueva Esperanza parundyha tetãvore Kanindejúpe pejejuhúva guive. Amomaranduse lo mitãme avei arandukarovápe ikatuha ñane rendu hína arandukarova he'ise Facebook ha pépe ojapysakáva ñande rehe hína. Che añuã kakuaa, che jepopyhy guarani ag̃aite ñañomomaiteimbáta hína, eh. Pe pehecháramo pe arandukarovápe, pe Facebook-pe, pe ñane rembiapo, pe ta'angamýi rupive, emosarambimína che irũ embo'eguerahauka pende rapicha ndoikuaáiva ko tembiapo pehechauka ichupe, ehenduka ichupe, péicharamo Jakakuaavéta. Ku japonéicha che irũ ñande resa'íramo jepe ñande reta hag̃ua. Aja, jaiporu va'erãngo ko'ãva ñe'ẽvusurã ñahekombo'e hag̃uáicha ñande rapichakuéra ko ñane ñe'ẽ guaraníme, ani hesaráiti, ani itĩndýti, ani hypáti ñandehegui ko ñane mba'eteetéva ñe'ẽ. Jajokatu hese he'i ryguasu rupi ápe ojejapi va'ekue, Ag̃aite aguerúta hína maitei arandukarova rupive papapy kuareru ha pumbyry popeguápe lo mitã ñanerendúva hína. Kóva ha'e mega cadena folclórica del Paraguay, omokytasyrýva tembiapo guaranietépe nangirũ ndekotĩ y ne rembiguái Juan Martínez iñe'ẽngatúva ndéve ko ñe'ẽvusurã rupive ndive. Jaha purahéipe ha upe jeike jevy ñomongetápe oúma López Silva ava korochirekuéra Salto del Guairagua hína moitépa rondyha tetãvore Kanindejúpe opurahéi ñandéve ko karai Gillo López rembiapokue. Pumbasy Paraguaigua ikatupyrýva avei ñane ñe'ẽ guaraníme ohenduka ñandéve ko purahéi hérava Yvoty Ñemi. Yvoty Ñemi takate'ỹre jehayhuete. Ou maymaitéva guyrasa ne rerohory. Ha che apukavy ama'ẽ ñemi ñemotavete. Ani mavavéva ñodesconfía ko ñande joayhu. Hovy yvotýma piko che atopa pe che rekoháre. Apoko hakáre ahetũ ipotýva aheja rei. Ndereimene voi mborayhu paje remoinge che akãre. Che reity ñuhãme térã piko oime che tavyrai. Eira ka'aguy he'ẽkuaa'ỹva nde jurúpe oimévo Nde rikupaite osapymihaitépe che mboy'u chugui Che pyti'ami ojehýi asy roñuã jave Ahavi'ũnguévo ikyrỹi asýva nde retekoni Néina emboguemi mborayhu rata che mokusugue Che ñe'ã jopéva kuarahy ratáicha mba'e potapy Eju romyakỹ ndaijypimo'ãi aikovemivéta Nde yva ykue micharito tyky. Eropyahu karapa jajái che mbotavyete Ovy'u jeréva amambái yvúre ha'énte voi Tujako'ẽmi che mytũverã ne rembe roime Hesatĩ añetéva ysapy ko'ẽve he'õ kangymi Yvoty ñemi yvága hovýicha ne porãmbaite Aichaite peve iko nde jehe reju che makã vai Hi'ã roñomi roñongatuete anítei ko'ẽrõ Jaiko jaikokuévo reñemo'ã mba'e chehegui. Ñahendupáramo purahéi yvoty ñemi. Ojeheróva kóa ningo peteĩ karai mbo'ehára guaranimegua avei hína amoite parundyha tetãvore Kanindeju pe ojejuhúva. Karai Yiyo López, ndéve g̃uarã che añuã kakuaa che akãity che irũ nde katupyry rehe ko ñane ñe'ẽ guaraníme avei ha ehekombo'e rehe maymávape tapichakuérape mba'éichapa oipysyrõva'erã ko ñane mba'e teetéva Taha'e ñe'ẽvusurã rupive oĩrõ katu retopaha peve ichupekuéra, eipopyhýramo hína guarani ñe'ẽme ma oĩ eñe'ẽ ichupekuéra, péva chéve chemopirĩmba, che mboraguepu'ã, che ome'ẽ chéve pu'aka ha mbarete. Tenonderã gueraha hag̃uáicha kóva kóvaichagua tembiapo avei hína ko tetã ambue mombyryete rehe. Yvoty ñemi hérape purahéi López Silva ohendukáva ñandéve, omokytasyrýva ñandéve ñane rembiapo ko mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Mba'éichapa lo mitã hína arandu karováme ñane rendúva angaiterãntema ñañomomaitei tani pejapura che irũ mbojo'ópe jaháta hese mbeguekatumi. Maitei horýva che angirũ Juan Martínez ha upéicha nde Mba'éichapa. avei mayma tapicha ohendúva puhoekuéra péicha oĩva nde yke rehe ñane retã Paraguay guive. Avei che maitei horýva péicha tapichakuéra Paraguay ra'y ohendúva España-pe. Ko táva Karaguatay guive, Vaporcue Comunicaciones Online oĩ avei nendive ha che maitei horýva karai guasu japysakape ñanderehe tetã ambuépe Lino Villagra, señora Nora ha Arami, péicha nde ha'ekuéra Las Vegas, Nevada-pe ohendu hína en los Estados Unidos. Maiteimi chupekuéra avei péicha, La gran familia de ABS Producciones va por Cue Comunicaciones Online desde Caraguatay, la ciudad histórica del Vaporcue. Ha'eñáramo che angirũ peteĩ Vaporcue o pueblo de recuerdo, rovy'aitereíta rohendúramo péicha ko táva Caraguataype. Aguyjete, Tupã Ñandejára ha isy akói ára nde tanderovasa. Tog̃uahẽ che maitei peẽme g̃uarã pukoe Vaporcue he'iva'ekue héẽ ha omoneĩva ñanendive hína kóva ko ñane rembiapo jaheróva Mega Cadena Folclórica del Paraguay guaranietépe yvytu pepo rehe ñamog̃uahẽva hína maymáva Paraguay ra'y ha Paraguay rajy ohendúva tembiapo. Che angirũ Teófilo Barreto ñanemomaiteíma hína upévonte Lourdes Valenzuela arandukarovápe ojapysakáma Lucas Martínez avei ñanderehe Roque Prieto che añuakakuaa Genaro Verón, María Villalba de Otazú, ñanembovy'apavéva hína. Ramón Méndez katu amoite táva Kuarahy Resẽ guive ojapysaka ñanderehe Ciudad del Este-pe, Alto Paranáme ojapysaka lo mitã hína. Mba'éichapa lo mitã? Amo ñane retã rembe'ýre ko che angirũ ndajahejáiva'erã ikangy, nañamoha'eñóiva'erã ko ñane ñe'ẽ guarani che irũnguéra. Jajepytasova'erã ha ñañembopyti'a jerutiva'erã umi tapicha pytagua oúramo opyrũse ñane ñe'ẽ guarani ári ñane tavarandu omomboguese ñandehegui, ombokusuguese, omopenerise ñandehegui, ani ñañeme'ẽti lo mitã. Og̃uahẽ che maitei rory avei upévonte ha'e jevy Ramón Santa Cruz, Ever Portillo, avei Genaro Verón, Lore Burgos ojapysaka ñane rembiapo rehe, Zulma Enrique, ha'e Lore Irala, Adolfo Aristides Martínez, María Araujo mba'éichapa reime che angirũ Acosta Abel katu avei, avei upévonte oguerekóva hína peteĩ ta'ýra katupyry Abelito Acosta, eh, eh, oiporu porãva pe ijahy'o guarani, omoherakuã ha oipysyrõ hag̃uáicha ñandéve pe ñande purahéi paraguaiete. Abel Acosta pojopy mbarete ndéve che irũ ha pu'aka mbarete aníke ne kangy térã oime nendive hína ko tapicha pytagua apyte guive, tetã ambue guive, rome'ẽ ndéve pu'aka ha mbarete che irũ. Aguerekove ko aruvi maitei hína ha amomaiteise jo'a jo'a. Che angirũkuéra ojapysakáva ñanderehe, pe mega cadena folclórica del Paraguay rupive, mombyry oĩva ñande ñande ykete rehe, ndohejáiva ñane kangy, ndohejáiva ñane tĩndy, ichupekuéra che añuakakuaaite. Saludos mi gran amigazo nde g̃uarã Juan Martínez hína Caacupé y defensor del Chaco ñande Alejandro Rodríguez hína Alejandro, eh. Mombarete'ína ko programación hína Juan Mujica hína Rogelio Ortega Producciones hína ha ñande propietario de la radio don Juan Bautista Garcete ñane gran amigo Juan Martínez. Og̃uahẽma che maitei peẽme g̃uarã maymáva ha'e jevy mega cadena folclórica del Paraguáipe peikévagui pe rehe aénteko hína ko'ã ko tembiapo jajapo ha ñamog̃uahẽ ñamog̃uahẽse ñande retã Paraguái pukukue jave. Jaguereko ningo papokõi tetãvore lo mitã, 17 departamentos amoite Paraguáipe. Ha ko'ág̃a hína jaguerekóma poteĩ seis departamento oikéva ha porundy pukoe, nueve radios omoñepyrũva hína kóva ko mega cadena folclórica del Paraguay. Ha chéverõ g̃uarã ningo ipukúnte ohóvo ko ñane rembiapo hína oikevéta ohóvo pukoekuéra ha pe papokõi tetãvore ñambojoapypaitéta. Ikatu hag̃uáicha pe ja'u aja pe ñande so'o mbichymi, pe guari'imi, pe hyju'íva ha ndaha'éva javo rykuere, sa'yju'íva ha ndaha'éva naranja rykuere, upéva ja'úramo hína ha jaguapypa oñorangirukuéra ndi jahendu ñande tavarandu ñane ñe'ẽ guarani mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Ko arakuápe ñañomongeta tangaite hína karai David Galeano, péva niko peteĩ myakãhára katupyry hína ATD Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua. Eh? Ha oĩta ñanendive ñomongetápe angaiterántema hína. Ñahenóita ichupe oñomongetáta ñanendive, ñanemomarandúta mba'e mba'épa hína ojejapo ko ñane ñe'ẽ guarani rehe amoite ñane retã Paraguáipe. Peteĩ karai oipysyrõva hína ko ñane ñe'ẽ guarani hekove omoĩta henonderã ikatu hag̃uáicha ko ñane ñe'ẽ guarani oho tenonderã avei che angirũ David Galeano Olivera. Eh? Mbo'ehára ndéve g̃uarã che maitei angaite ñañomongetáta. Jaha purahéipe ha upéi jaike jevy ñomongetápe oúma ohendukávo ñandéve Los ídolos de Pirivevúi, Madre idolatrada, maymáva ñande sy mbarangatu kuña guarani yvypóra Paraguái rajy, ohendúva hína tembiapo guaranietépe mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Joya de las joyas, prenda de las prendas, hada de las hadas. Oisaroje noirose py'aguapýre che symi porã. Perlas y diamantes, piedritas preciosas, auriazulada. Ama, ama, ewi ko Tupã nde apone mama. Yo rindo mi culto de adoración al Supremo Dios. Upégui añesũ ha Tupãnói ndéve che symi. Porque para mi madre aquí en la tierra no existe dos. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. voto madre idolatrada. Romoñe'ẽmi nde rekovete pe che symi porã. Así estoy cumpliendo mi deber sagrado, mamita adorada. Aguyje po'a ne ñamopotĩma che renonderã. Yo rindo mi culto de adoración al supremo Dios. Upégui añesũ ha tupãno'i ndéve che symi. Porque para mí, madre, aquí en la tierra no existe dos. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Ahakuete va escribíta a la elegida estrella, a esa niña Graciela, Puerto Irala poty. Y hasta esa de aquí a unos tiempitos, taha'e delito, ajuhu rese pe yvoty. Soy un pájaro ribeño que así nomás nos agarra. Aquí en Puerto Irala, allí está se Pope. Hoy me jepe y por haber vayujuta se Graciela te jayhuta ndaikuaasei mba'eve. Una amable serenata te sorprenderá soñando algún bohemio cantando España en el recibir. Upévo que pensami de esta expresión lejana mombyrýva imeraijára nde py'apýpe remi. Adiós, ya llega mi hora. Agua gente poiko amigo. No soy ningún atrevido, amo morante y chute. Alguna vez ta volver. Pene familia no guaysa, a esa niña mimada, a juminte saber. Mega cadena folclórica del Paraguay, que fomenta, engrandece y enaltece la cultura nacional. Mega cadena folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria. Ko'ag̃aitéramo ñande áravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo áravo ombohapypa porundy aravo'i ha jevy 15 horas 39 minutos Madrid-pe ha Paraguáipe katu pateĩ áravo ombohapypa porundy aravo'i 11 horas 39 minutos. Che angirũ José Antonio Villalba ohai ñandéve hína aranduka rovápe che aguyje che añuakakuaaite ichupe. Mba'éichapa che angirũ José Antonio? Jepopyhy guarani ndéve g̃uarã che irũ añuakakuaaite Tupã marangatu tanderovasa. Amomaranduse jevy lo mitãme ko ojejuhúva hína ko tetã ambue rehe ko Madrid-pe, amoite Barcelona-pe, Málaga-pe ha ijererekuéra ko ñande ko ko España pukukue jave. Peteĩ jey ko ñande ñambyaty ñambyaty ñambyatýva ko tetã ambue rehe jaguerahauka hag̃uáicha pe Paraguáipe aja. Ha upéi katu jaheka hína mávapa ogueraháta ñandéve Paraguáipe umi jopoimimi, ñane korasõ mbyte guive ñambyatýva. He, ha che atopa Kaiser Envíos. Ko ko che angirũ Hernán omba'apo porã oguereko tembiapo porã, tembiapo pererĩ, he, transparencia he'ise péva hína akãity ha oguereko ojapo tembiapo tee. Kaiser Envíos ningo ogueraha onohẽ ko'ápe ko nde róga rokẽgui ha omog̃uahẽ amoite ñande retã Paraguái nde róga rokẽtépe. Ndaha'eiete hína ohótava ne mba'yruguata oheka amoite mba'yruveve oguejy rire. Nahániri, ha'ekuéra nde eime eimehápe amoite ñane retã Paraguáipe omog̃uahẽta ndéve hína pe mba'yru, pe caja. Ha ndéikuri iguã amoite Barcelona-re ojejuhúva ijere rehe lo mitã hína porundypa euros, 90 euros guive. Ikatumaha hína oho nde rogaitépe che angirũ Hernán ha ogueru ndéve pe mba'yru. Añete che irũ 90 euros guive ha ãva España pukukue ojejuhúva tapichakuéra Paraguaigua hína ojepokuaa mbeguekatúma oguerahauka ha Kaiser Envíos ndive hína pe mba'yru, pe cajas ñande retã Paraguáipe. Henoimína ichupe ha ñomongetami hendive 637 155 947 pe ha jevy che angirũ Hernán Rodríguez Kaiser Envíos péva rehe che ha che pehẽnguekuéra rojerovia. Maitei Silvina Duarte mba'éichapa reime ñane rendu hína Paraguaýpe he'i Asunción-pe ãva arandukarovápe ojapysakáva ñane rembiapo rehe. Antonia Recalde Ortiz avei ñanemomaitei, he ahenduve Graciela ha che mopirĩmbaite he'i, he. Añoakãkua a mi tierra Luis Alberto del Paraná purahéi jajeporekáva hína linterna rendýpe jajeporekáta heseve añamechũre. Rodrigo González mba'éicha ikatu piko ñahendumi eh, eh? Umi chamame ipepo para'ipáva hetymaimbáva ijyképe ñahendúta ag̃aite. Mba'éichapa Rogelio Ortega Producciones, eh, che añoakãkua ndéve g̃uarã peteĩ tapicha omba'apóva hína Omba'apo porãva umi ne ra'anga onohẽva che irũ nde vai sapy'árõ ne moporã ha'e che. Héẽ, añete, ikatupyry onohẽ ndéve ne ra'anga omomba'apo ha ojapo hína umi ta'angamýi, umi video umíva ikatupyry añetéva ojapo porã tembiapo Rogelio Ortega Producciones che añuakakuaa. Che pojopy mbarete amoite Ka'akupe Paraguáipe, upe guive ningo ha'e he'i jepi ñandéve Che angirũ Juan Martínez ko la Virgencita Azul de Ka'akupépe ajerure hína toho porã pene rembiapo amoite tetã ambuére ha che ajerovia hese. Ajerovia ha aheja voi añetehápe che angirũ Rogelio Ortega, pe la Virgencita poguýpe kóva ko ñane rembiapo ha'e mante ko oikuaa hína ñande jasapukái ha ñaipysyrõségui ko ñane ñe'ẽ guarani hína ko tetã ambue rehe. Rosy Agũero avei ñanderecha hína he'i chéve amo lote guasu rehe ojapysaka ñane rembiapo rehe hína Julián Agũero ha ña Nelly ohenduse peteĩ purahéi Odilio Román ohendukátava ñandéve mitãmírõ ntaikose ha'e hemiarirõ Barcelona-pe ohendúva tembiapo hína omog̃uahẽ ichupekuéra maitei. Ag̃aite ñañomongetáta ha'e jevy karai David Galeano Oliveira, máva kóa ko karai? Pa ningo hína peteĩ myakãhára, peteĩ director de Ateneo, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. He? Ha'e rire ko chéverõ g̃uarã ndajatopavéima hína iñakãguasuvéva che irũ. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní omombarete ha ojepytaso ñanendive ko ñane rembiapópe. Ko mega cadena folclórica del Paraguay ohechakuaa Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ha upéva rehe che aguyje ndéve g̃uarã che angirũ David Galeano Oliveira, ag̃aite ñañomongetáta hendive hína pumbyry popegua rupi amoite ñane retã Paraguáipe oiméne oñembopypiro'ýma ichupe hína otererembeguekatu hína. Jaha jevýna purahéipe romomarandu jevy ndéve ikatu hag̃ua rehai chéve, che aipota voi eñe'ẽ ha egueruka pene ñe'ẽ, ehechápa hína nde arandukarovápe ñande recháva ha ñane rendúva, ỹrõ katu nde rehendúva hína ava pukoekuéra omosarambíva ñane rembiapo Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive, Eñongatu ñane pumbyry papapy ñande número de teléfono ehendúke. Eh? Eho eñakaramá peteĩ kuatia rehe ỹrõ haiha rehe reñongatu ne pumbyry popeguápe rejapo rejaposeháicha che irũ romomarandúta ñane pumbyry papapy. Emoĩva'erã más 34 698 38 65 76 ha jevy. Anína rejapurati che irũ. Ha jevy. Más 34 698 38 65 76 mba'e oiko WhatsApp rupive ikatu hag̃uáicha regueruka ne maitei ne ñe'ẽmbyre. Ñahendumi mba'etekópa hína ne ko'ẽ ko arakuápe ne ko'ẽ porã nde kyrapa imbarakajáicha térãpa nde pirũ g̃uaig̃ui kaníllaicha. Jaha purahéipe ha upe jeke jevy ñomongetápe ko'ag̃aitramo ñande aravo ohechaukáma hína papo aravo irundy papo aravo'i reheve 15 horas 46 minuto Madrid-pe ha pateĩ aravo irundy papo aravo'i reheve Paraguáipe 11 horas 45 minutos. Oúma Kemil Jaty Guasu Los Alfonsinos ndive, ohenduka ñandéve Villarrica che ciudad. Ha che valle porãite Opaitévare jajái Che ahógui nde rehe Che ko'ẽva ndavy'ái Mombyry ajesareko Rohecháta ndévaicha Remimbipa amor Ñaimo'ãva ku mbyja Ku nde cerro rovy'ũ Ha nde barrio porãita Oiméne hyakuãvu Villarrica che ciudad. Jahechaga'u la ñande valle, al menos ku mombyry mba'e ñaime ochugui hína. Hetama ohasa ro'y Nde yvy asẽ hague Ha akóinte che rasy Che aho'i nde rehe Oimene umi che yvoty Yma che rembiayhukue Ha ambuépema hory Naimandu'ái che rehe Oimeva'erã katuete Umi che rape pytã Che mitã ramo guare Pore'ỹme oje'opa Ha che ko'a mombyry Vy'a'ỹ che mangata Hi'ag̃ui ahami jey Villarrica rohecha. Ndaipochyvéima ko ja'éramo ichupekuéra gua'i aja. Héẽ? Maymáva villarriqueño, villarriqueña-kuérape che maitei, che jepopyhy guarani. Kuñakuérape ñehetũvevuimi pe pende ratypykuápe ndaipochýiramo ipochýva tog̃uahẽ che añuãkakuaa peẽme g̃uarã. Villarrica che ciudad Kemil Yambay Jatyguasu Los Alfonsinos ndive omokytãsyry ñandéve ñane rembiapo guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Romomarandu jevy ndéve che irũ ko Mega Cadena Folclórica del Paraguay ningo hína ojejuhu jepytasópe pe ñane guarani ñe'ẽ ykete rehe. Ani ñande pytaryrýi, ani ñande pytaryrýi ha ñañandu haguã ára ha pyhare ñande ñande ruguyryrúpe osyrypyta mbarete tuguy guarani. Madrid-pe rojejuhu hína. Ha ko'ã guive roguerahauka Paraguáipe ko ñane retã remiandu ha omosarambi heta pukoe amoite ñane retã Paraguáipe. Máva máva omosarambi kóva ko ñane rembiapo romomarandúta amoite Alto Paranáme ojejuhu Radio San Lorenzo ha'e omoherakuã ñandéve hína pe ñane mba'eteetéva guaranietépe ha mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Defensores del Chaco 107.1 katu amoite Ka'akupe Paraguáipe. Radio Comunitaria oñondivepa amoite Itapúa rehe, amo tetãvore katupyry rehe avei oguerahuka hína ñandéve pe mborayhu ñañandúva ha ñane korasõ mbytete guive ko ñane ñe'ẽ guarani rehe, ko ñande purahéi rehe. Radio Takuára katu Kanindeju tetãvore parundyhápe ome'ẽ hína pe ñane ñe'ẽ guarani ipupoty rupive maymávape he'igue guarani ojapysakáva hesekuéra. Amo Argentina rehe katu og̃uahẽ aguyje che angirũ, che angirũkuéra maymáva ohendúva hína FM G7 Virtual pumbyry popegua ha papapy kuaryru rupive. Amo Corpus Christi Canindeyúpe katu Radio 90.7, página Pukoe Corpus Christi FM, pupoty poravopyre, chañuakakua changirũ pingo. Amo Cordillera de katu Vaporkue Comunicaciones, avei omosarambi ñandéve hína ñane mba'eteetéva, guaranietépe rupive mega cadena folclórica del Paraguay. Radio Yvyja'u, péva katu che angirũ romomarandúta ndéve hína 1360 AM pe ikatuha rehendu, ZP 37. Héẽ, amo Concepción Paraguáipe, hoita Radio Yvyja upe añamechũre, poi chui toho pe añamechũre, héẽ, chañuakakuaámante peẽme g̃uarã. Maymáva concepcionero ha concepcionera-kuéra pehendúva hína Radio Yvyja'u rupive, kóva ko tembiapo hérava Guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Mba'éichapa lo mitã arandu karavápe ñanerendúva hína poromomarandu peteĩ mba'e che irũ chéngo, eh, Ndaha'éi kuehénte amoñepyrũ ko tembiapo guaraníme, héẽ. Che mitã guive ko añeha'ã hína aipysyrõ ko ñane mba'eteetéva. Pysyrõ he'ise defender hína. Añeha'ã aipysyrõ. Oĩ ára che kangyha, oĩ ára heta mba'e ahecha ha ñanemokangýva, héẽ. Ha upéi katu ajerure mbarete, ajerure pu'aka Tupã marangatúpe ha ome'ẽ jevy chéve, ha kóina heñoiñepyrũ hína kóva ko joaju guasu, ko joapy guasu jajapóva hína ãva pukoekuéragui, pukoekuéra ndive katu hína Paraguay guive. Mega Cadena Folclórica del Paraguay ma'erã péva ñambojoapypaite hag̃uáicha papokõi tetãvore, 17 departamento rombojoapyséamo ñane retã Paraguáipe. Ani omano ñandehegui ko ñane ñe'ẽ guarani. Ani ikangy, ani itindy, ani ipererĩ. Oñondive mantéko ñambohakua, ñamohaimbe ha ñamohe'ẽ'eirete jevýta. Ymaguaréicha ko ñane mba'eteetéva. Che angirũ Raúl Cordillerano ojapysaka ñane rembiapo rehe hína Patagonia rehe ajejuhu amba'apo hína henduse korochi retyre'ỹ Mujica rehe ikatúramo che angirũ he'i chéve ojopy mbarete che angirũ Raúl aguyjémante nde ikatu avi rehai ha regueruka chéve katu Mombyry rupive maitei ñe'ẽmbyre mensaje de voz ehechápa hína nde che rendúva aranduka rova rupive che recháva pe ñane pumbyry popegua ha che rendúva amapukoe rupive katu ikatu regueruka más 34 698 38 65 76 pe ikatu regueruka ñandéve maitei ñe'ẽmbyre. Ñañohendumína che irũ mba'etekóva ne ko'ẽ nde pire porãpa térãva nde pire vai che irũ. Aguereko ningo peteĩ maitei rory avei hína amoite eh, amo Salto del Guairá rehe ojapysakáva ñane angirũkuéra mba'éichapa reime che angirũ Javier pojopy mbarete ko'ã rupi amaña imaitei rehe hína he'i chéve Juan Martínez ahendusetarei peteĩ purahéi chemokyrỹimba ahenduségui pe purahéi Salto del Guairápe ojeheróva. Eh? Ag̃aite ñahendúta chirõ ajeporekáma hese linterna rendýpe hína. Ha atopa guive papapy kuaaryrúpe, apuapu jerépe, eh? Ñongatupýpe aguerekóva guive hína apoíta chui yvytupepo rehe pe aña memby. Toho ohoarováre he'i ñande gove ovetãme ondyvu va'ekue aja, eh? Ñahendúta ag̃aite. Jahajevýna purahéipe jajokatu hese he'i Kuryguasu rupi apo ojejapi va'ekue Flaminio Arzamendia y los Romanceros Nativos ohenduka ñandéve purahéi kuarahy rese. Kuarahy rese opytáva. ambogue hag̃ua ko nde sarambu. Aikuaasemínte mba'épa ra'e oime ajapo. Nene korasõ ogustaietéva ajevére. Reikove hag̃ua mombyry asýete ko che mborayhúgui. Ha che rohayhu iko'ẽ ko'ẽ nde rekuroháma. Kuarahy rese opytáva che ha'eháicha ndéve, ko yvy apére che rekovemi mataindýra. Ha péicha ñe'ẽ rehendu hag̃ua rehendusemírõ, ha rejusemírõ aikovénte ha reikuaa hag̃ua. Sapy'a rejúrõ reikuaa voi mamópa aime, py'apy rokẽme reg̃uahẽva'erã rejekovete. Che kuakói aime che reja guive upe huguaitépe, nera'arõmívo aiko amoñe'ẽ kuarahy hese. Es mi tierra paraguaya, tierra noble, tierra brava, tierra donde yo nací, donde cantan los jilgueros cuando va apuntando el alba, remembranzas del país. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Y orgulloso voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! Mi bandera azul y roja en el blanco se destaca con encaje ñandutí. Yo te quiero, yo te abrazo y en las noches estrelladas yo tan solo pienso en ti. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Y orgulloso voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Paraguay! ¡Viva! Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo aravo ha upévonte katu Popapoapy aravo'i, ka'arukue jave 15 horas ha 58 minutos, Madrid-pe che irũ romomarandu hína reimeha mega cadena folclórica del Paraguay-pe ha kua ojejuhu hína irundy guataha Cuatro Caminos táva Madrid-pe. Ko'ã guive romombarete ñandéve ñande tavarandu, ani kangy, ani tindy ha jevy ha ani pererĩ ñandeheguítei. Ko romomarandu ningo angetete ñañomongetataha hína kuri mbo'ehára David Galeano Oliveira, kóa ningo peteĩ karai katupyrýva ko ñane ñe'ẽ guaraníme ha oipysyrõ añetetéva are guivéma hína ko ñane mba'eteetéva. Añomongetase hendive che angirũ David, mbo'ehára mba'éichapa nde ka'arumi che irũ. Iporãmíta ndéve Juan, peteĩ maitei horyvéva ndéve ha opavave ohendúva guaranietépe, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape romomaitei ha Ateneo háicha roipota osẽ porãmbaite nde ko tembiapo pyahu, ko tape pyahu remoñepyrũva ñane retã, ñande reko ha ñane ñe'ẽ rayhupápe, Juan. Aguyjémante mbo'ehára, aipota ningo ikatúramo he'ijáramo ndéve che angirũ mbo'ehára, emomarandumi máva mayvavéva tapicha hína ko rojejuhúva guive tetã ambue rehe, mávapa David Galeano. Hesakã porãve hag̃uáicha ichupekuéra pene rembiapo rejapóva ko ñane ñe'ẽ guarani rehe mbo'ehára. Ha chéngo are guive amba'apo hína. ha aha añemoarandu oiko chehegui mbo'ehára Guarani ñe'ẽme Instituto de Lingüística Guaraní del Paraguay-pe. Upégui 1981-pe amoñepyrũ Licenciatura en Lengua Guaraní Universidad Nacional de Asunción-pe. Avei pépe amohu'ã oiko chehegui licenciado mbo'ekuaahára guaraníme. Ha pépe roñepyrũkuri ambue tapichakuérandi pe romoheñói romopu'ã pe atyguasu hérava Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. 1985-pe romoñepyrũ va'ekue ha péina ko'ag̃aite peve roho heseve hína Paraguái tuichaháicha ha ambue tetã rupi. Ateneo ombotýta hína ko 2018-pe mbohapypa mbohapy ary, castellano-pe 33 años ombotýta Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo. Ha péicha heta henda rupi roho, roikuaaka pe ñane ñe'ẽ, Ateneo rupive heta tapichápe rombo'e, ko'ag̃aitéramo oĩ 95 mil tapicha omohu'ã pe mbo'esyry kuaaypýpe curso básico, ha pe ariregua oĩ 25.500 mbo'ehára, 25.500 profesores de lengua guarani, Juan, ha umíva mba'e ñanembovy'a, umívango osẽ ijeheguínte, ndaipóri pytyvõ, pévape ndaipóri pirapire osẽva mburuvichakuéragui térã oúva ambue tetãgui, péva ijeheguieténte Ateneo omongakuaa ha péina ogueropojái ñane retãme umi mbo'ehára ko'ág̃a mbarete omba'apóva ikatu hag̃uáicha ojehayhu ha upekuévo oñemombarete ha oñemongakuaa ko ñane ñe'ẽ jahayhuetéva, Juan. Mbo'ehára, mba'éichapa rehecha ko'ãva ñande retã myakãharakuéra ojepytasópa nde yke rehe ko Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme térãpa oĩ peteĩ pa'ũ guasu hína pene mbytépe? Ha sa'i, Juan, marã ñande japóta heta mba'e osẽ Ateneo-gui, Ateneo-háicha, avei oĩháicha ambue aty, ha'ehaguéicha nde oĩ pe hérava Instituto de Lingüística Guaraní del Paraguay, oĩ pe Facultad de Filosofía Universidad Nacional-pe oñembo'eha mbo'eharakuérape avei, oĩ avei peteĩ mbo'ehaovusu héra Universidad Nacional de Itapúa. Ha umíva peteĩteĩ Ateneo ijehegui omba'apo. Ko'ág̃a oĩ pe Secretaría de Política Lingüística oĩhápe mbo'ehára Ladislao Alcaraz de Silvero omyakã. Ha'e che aikuaaha peve oñeha'ãmbaite avei. Ág̃a katu pe ñepytyvõpe opavavete jaikuaángo pirapire. Upévare ñaikotevẽ ikatu hag̃uáicha jajapo heta mba'e ha heta jey umi mba'e pirapire noñeme'ẽi guaraníme, ajépa noñeme'ẽi avei pe ikatu hag̃uáicha oñemba'apo ambue mba'ére, umi ñande purahéi, ñande jeroky. Ko'ápe ñañesũ va'erã ikatu hag̃uáicha jahupyty umi mba'e. Ág̃a oimeraẽ mba'e pytagua térã peichahágui katu ipokarẽ ha umi hekotujúva ogueraha pe pirapire tuichaháicha ha peichahápe ipoguasu opytáva, ojéva ha ñane mba'éva ha ñane ñe'ẽ umíva itapykuepa, péva ijeheguínte ha oĩcha nde okakuaa. Peteĩteĩ ko'ápe ñaime ha nde pépe reimeháicha avei ko'ág̃a hína rejapoháicha kóva ko tembiapo, nde rejapo ndejehegui, ajéva. Añete. Ha oĩgui tapicha pépe nepytyvõva. Ág̃a ndaha'éi katuete erekuaa nde hína el gobierno paraguayo, Secretaría Nacional de Cultura nepytyvõha térã Secretaría de Política Lingüística, umíva hasy nepytyvõ hag̃ua ndoguerekói voígui pirapire. Ha péicha jaha hína ko'ápe ápe jepémo upéicha. Ndikatúi ñande japyta ha upévare che ha Ateneo avei romomba'eguasueterei ko mba'eguasuete romoñepyrũva hína amo mombyry reimeha guive, Madrid, España guive, ajépa ha pégui reg̃uahẽ ko ñane retã tuichakue javevépe hína ha péva ndejehegui ha péva pe mba'e iporãvéva ha akóinte tekotevẽva jahechakuaa ha ñamomba'eguasu pe Ñemoakãrapu'ã nde rejapóva pépe hína ñane mba'etéva rayhupápe. Mbo'ehára mba'e ko ohoháicha hína ku ñane ñe'ẽ guarani ko oĩhaichaite ko'ág̃a hína, péichante ohóramo, mba'e teko tenondépa rehecha ko ñane ñe'ẽ guaraníme mbo'ehára? Ha pe che, che amomba'eguasu peteĩ mba'e, Juan, jepémo heta ára ha heta hendáicha oĩkuri tapicha ha ojejapókuri heta mba'e ikatu hag̃uáicha oñemboyke pe ñane ñe'ẽ ha oñemboykévo pe ñane ñe'ẽ oñemboyke pe ñande reko, jepémo umi mba'e vaiete rupi ohasa pe ñane ñe'ẽ, nde reikuaa porã oĩháicha heta ñanerendúva, oĩhague heta tapicha. Añete. Ha pévape mba'épe hasýva ñamboyke hag̃ua. Che ahechaháicha ko'ág̃a ñande retave guarani jahayhúva, heta mitãrusu oĩ kakuaáva, oĩ tapicha ikatupyrýva ohecharamóva ko'ág̃a pe guarani hasy peve, ág̃a ojehecharamoha, oñemomba'eguasuha, oñemomba'e. Pe ja'évante hína ñande tekotevẽha he'i pe gobierno, umi mburuvichakuéra oñemoĩ avei pe guarani yke rehe. Ha jepémo ha'ekuéra ndojekuaái pe hembiapo hína ko'ag̃aite peve, jepémo ojehu pe mba'e vaiete hína pe guarani noñeme'ẽi, pe guarani naikangýi, ára ha ára imbareteve ha ko'ág̃a ku ne rembiapo rupive guaranietépe rupive Chéerõ g̃uarã imbaretevéta Juan. Tekotevẽ pe jaguereko ñane akãme ha péicha angirũháicha ñañopytyvõ, ikatu hag̃uáicha pe guarani okakuaa, okakuaave. Ko'ág̃a oñembo'e Argentina-pe, oñembo'e Brasil-pe, Bolivia-pe, pépe voi España-pe, reimehápe oĩ heta tapicha Ndaha'éiva paraguayo, español voi peguare, oĩ Francia-pe, Universidad La Sorbona-pe, Alemania-pe, ha umíva ohechauka ñandéve ajépa pe guarani tuicha mba'eha hína, upévante ha'ekuéra ojepy'apy avei, ha upévare ha'ekuéra ombo'e avei pe guarani, naiporãi riréngo nombo'éi hag̃ua. Mbo'ehára ne rembiapo pukoe libre rupive osẽva piko mba'e aravoite ha mba'e araite osẽ? Pévango arapoteĩ jave sábado pyhareve, pépengo karai Benjamín Fernández Bogado ha hembireko mokõivévango puhoe Sãso oje'eháicha guaraníme Radio Libre motenondeharakuéra. Ha'ekuéra ome'ẽ oréve peteĩ pa'ũ ha roho jepivépe romba'apo. Ha roime arapoteĩ, poteĩ aravo guive pokõi aravo peve, peteĩ aravónte, seis a siete de la mañana-pe tembiapo osẽ che angirũ. Ha péva rombotypotáma oĩ peteĩ ary hína ko jasyapy marzo oúvape ombotýta hína peteĩ ary oñepyrũ hague pe tembiapo Puhoe Sãso Radio Libre rupive, Juan. Ajerure Tupã marangatúpe tome'ẽ ndéve tesãi mbo'ehára ára ha pyhare reipysyrõ hag̃uáicha ko ñane ñe'ẽ guarani ha amoĩ peteĩ ne angirũ nde yke rehe ko tetã ambue guive, ág̃ante aháne roañuãkakuaa, roañuã mbarete, roañuã kuriju ág̃a pe Paraguáipe aguejy karape kangy vevuimi vove ág̃a hína pe mba'yruvevégui. Che aguyje ndéve g̃uarã ha mba'épa erese ñande ñane renduharakuérape ko mega cadena folclórica del Paraguay ohendúva hína ko ka'arúpe. Aguyje ndéve katu Juan ha nde rupive ha guaranietépe rupive tog̃uahẽ peteĩ maitei horyvéva opavave ñane retãygua oikóva ambue tetã rupi ha opavave ñane rendúva ko ñane retã Paraguái ko mba'e guasuete ko ára guive oñepyrũva hína ha nde reimeha amoite Madrid guive iñasãiva ko yvy apére opavavetévape g̃uarã ndaha'éi voi Paraguay año ha katuete heta pytagua Peichahágui ág̃a oikéta ha nerendu, ha siémpre ajerure ñande Rúpe ikatu hag̃uáicha nde resape ha tome'ẽ ndéve ha ne pehẽnguekuérape tesãi, vy'apavẽ, py'aguapy ha ne mba'e ñeikotevẽvéva peichahápe, nde arandu ikatu hag̃uáicha ne rembiapo ohoeseve tenonde gotyo, ha nde rehaguéicha upépe nde reimeháicha Guarani Akupápe, ore avei ko'a guive Ateneo de Lengua y Cultura Guarani guive roime nde ykerepe hína oimeraẽ mba'e ikatu hag̃uáicha ere nde aikotevẽ péa pe amóa ijáramo ore ikatu hag̃uáicha rombohovái, romoirũ ha rojepytaso avei nde yke rehe Juan. Ta nde po'a heta vy'apavẽ ha tosẽ porãmbaite nde ne rembiapo Juan. Che akãity che maiteicha añua mbo'ehára ha ñañomongeta jey peve. Og̃uahẽ che maitei ha che añuãkakua kóa ko marandu rupive ava tapichakuéra hakate'ỹva ko ñane ñe'ẽ guarani reheve. Kóa ningo hína karai David Galeano Oliveira, peteĩ tapicha ikatupyrýva ñane ñe'ẽ guaraníme ha oipysyrõva ñandéve ñane mba'e teetéva. Jaha purahéipe ha upéi jaike jevy ñomongetápe los ídolos de Pirivevúi oúma ohendukávo ñandéve Te añoro Pirivevúi. Quisiera decir cantando que añoro tu hermosura, tu riqueza de natura, manso arroyo igual no hay. Adornado de amampay, tus aguas orgullosas, la frondosa de riqueza del Paraguay. Yo soy el admirador de tus valles y de tu prado. Vuelvo a decirte cantando que te añoro, Piribebuy. Tus hombres son laboriosos, tus mujeres más que bonitas. Eres tu cuna bendita, es más bello del Paraguay. Ah, che valle Piribebuy, jepe mombyry aime ndehegui, nderehénte chemandu'a. Muchas veces en largas noches no duermo porque te añoro, busco la brisa cual un tesoro, sueño y deliro por tu lunar. Bajo tu cielo sentí la calma, pasé los años de mi niñez, aunque me vaya lejos, muy lejos de ti, mi pueblo no olvidaré. Oiméramo reikove, aipota reñatende. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã yvoty. Causa upene pore'ỹ, Radio Mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikóva añeguasy. Aretéma che añomi, nera'arõ aiko. Ndaikatúiramo reju, escribimínte hag̃ua. Consuelo chéve g̃uarã, hetaitéma che aho. Ejumíntena che amor, ejumína che avy'a. Ndajapóiva mbora'e oĩrõ jahechaséva. Igustovéva oje'érõ lo mismo que mba'eve. Chéve péva og̃uahẽ porque rohechaga'u. Noiméiramo nde jokóva ejumi rohechase. Oimérõ reñentregáma en brazo de otro amante. Upéicharõ epytánte rehayhuguérõ ichupe. Ko'ápe ko che aime eju ha hora g̃uarãnte. Ndereikuaáirõ g̃uarãnte Radio Mira jevale. Radio Mira jevale. Péva ningo Odilio Román ha ijaty guasu ohenduka ñandéve ko purahéi. Angeteténte voi ojerure chéve peteĩ ñane angirũ ohendúva hína arandukarova rupive. Ojapysakáva ha ohecháva hína tembiapo avei arandukarova piko ikatu jajapo péva che irũ pumbyry popeguápe ỹrõ katu papapykua ryrúpe ikatu ñahendu. Computadora ỹrõ celular rupive ikatu ñahendu ha jahecha Ko'ã ko tembiapo hérava guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay ogueraháva tenonderã hína. Oguerukua ñandéve maitei lo mitã mba'e oiko rupive. Ñahendumína mba'épa he'i ñandéve lo mitã ojapysakáva hína, ndaha'éi ñande retã Paraguáipe ỹrõ katu ko España-pe añónte ojapysaka hína guaranietépe rehe lo mitã. Buen día, Juan Martínez. Primera vez en el programa che gustoitereíma ndéva. Aguyje che irũ. Cada vez más paraguayo ahendúvo kóva ko programa. Eh, rosaluda ave Neuquén capital guive, Patagonia Argentina. Hoita che. Oscar Gabriel González nde saluda amigazo. Peteĩ jepojopy mbarete porã ne g̃uarã che angirũ. Y muchas gracias por el por este programa tan tan bueno que hace, amigo. Aguyje mante che angirũ Oscar, che rory ne rendúvo che irũ ha maymáva ñande retã Paraguái ra'y ha Paraguái raju ojejuhúva amoite Argentina rehe, che añuakakuaaite avei chupekuéra hína. Ha'e akãity peẽme g̃uarã pemba'apo rehe ñandéve peguerahauka hag̃uáicha viru ñandéve ñane retã Paraguáipe pene pehẽnguekuérape py'aguapy rapykuéri oho hag̃uáicha che irũ. Nélida Ortiz ojapysaka hína aranduka rovápe avei upévonte katu. Che angirũ Rogelio Ortega he'i chéve ikatu piko ñahendumi Cordillerano ko che che angirũ Juan Martín ñahendu potaite. Natalia Martínez mba'éichapa nde nde pyhareve Paraguáipe ha mba'éichapa nde ka'aru ko Madrid rehe che añuã ndéve g̃uarã. Ka'arúma voi katu ohóvo hína voite Paraguáipe ag̃aiterántema voi aje. Milciades Limenza katu tavakuarahy resẽ Ciudad del Este pohendu ñane rembiapo tetãvore Alto Paraná gotyo. Kelius Velázquez avei maitei che irũ mba'éichapa nde pyhareve orohendu hína Banfield, Buenos Aires, pe che angirũ Rogelio Jaguarón gua hína kóa ko tapicha ojapysakáva ñanderehe. Avei upévonte che angirũ kuña guarani katupyry jojaha'ỹ techipéna aju iporã nde rembiapo che angirũ añuã táva Paraguái guive, Paraguay guive katu hína ojapysaka ñane rembiapo rehe Tupã tanderovasa ko ára ha opa árape nde katupyryve he'i che aguyje mante Techipenayo ndéve ha ne pehẽnguekuérape che añuãkakuaa che maitei roryete. Mba'éichapa mba'éichapa oiko ne membykuéra hína hesãijoápa térãva nahániri. Ana Cecilia Franco Marchise katu ohendu hína San Paulo Brasil-pe mba'éichapa ñaime Paraguái ra'y heta hína Brasil-pe Paraguái rajy ha Paraguái ra'y hetaiterei jaguereko hína tetã ambue ysyry Paraná ohasa va'ekue oho Brasil-pe ojapysaka hína ñane rembiapo rehe ko'ág̃a avei. Aníke ñande resarái ñane ñe'ẽ guarani rehe lo mitã amoite Brasil-pe jajejuhúramo hína. Amoite guataha mokõi San Cosme y Damián-pe ojapysaka ñande rehe avei hína upévonte Lucy del Valle mba'éichapa nde nde pyhareve ka'aru che angirũ kuña guarani katupyryete Añuãkakuaa ndéve ha repehẽnguekuérape. Oĩ ñane angirũ oguerukáva pumbyry rupive maitei ñe'ẽmbyre mensaje de voz-pe ojeheróva mba'e oiko rupive WhatsApp rupive japysakamína hese mba'épa he'i lo mitã. Juan Martínez ñanemopirĩ mba'apo pejapóvape hína España guive hína ha ekapave ko peteĩ ejemplo ojesegi hína ko nde ejapoháicha hína ha ñande ahí como Radio 107.1 Defensores del Chaco ahí rosegi pe tape oho hína avei ipropietario don Juan Bautista Garcet nda'éi katu amocha pero romoheñói ko'ã mba'e iporãva hína ojejapóva España guive hína. Avei Rogelio Ortega Producciones omoakã ko trabajo iporãitéva hína, ha ijereko Juan Mujica hína oĩva como en estudio de controles. Alejandro Rodrigo ñahendýna ahí, fiel defensor de la música paraguaya ahí. Ha bueno, kóa teĩ ejemplo, teĩ bendición ahí, og̃uahẽ ore hína ko departamento de la Cordillera, jajapo teĩ mega cadena, ha iñimportante ahí jajapo hag̃ua siempre upéva ha ikatu hag̃uáicha ñambotuichave ñande cultura nacional ha ñande he'íva ko lo mitã ñande ñe'ẽ Paraguái ha ñande costumbre paraguaya Juan Martínez. Aguyjémante che angirũkuéra Pukoe Defensores del Chaco oñembojoaju rehe ko mega cadena folclórica del Paraguay. che aguyje ha che aguyjevénte voi peẽme. Romomarandu ojepytasoha ñane rembiapo ykére Kaiser Envíos, oiméramo reguerahaukase Paraguáipe opa mba'e mbojopói hag̃uáicha nde rapichápe amoite Paraguáipe ojejuhúva che irũ, amo Cordillera, amo Itapú, amo Canindeju, amoite Chaco rugua rehe reguerahaukaséramo romomarandu Kaiser Envíos rupive reguerahava'erã. Oiméramo tetã ambue rehe rejejuhu hína ko'ápe ko ko España rehe che irũ ipukukue jave omba'apo hína che angirũ Hernán Rodríguez ha Kaiser Envíos. Eh? Ndaikói porundypa euros nte reguerekóramo ne kasovokópe ikatúma reguerahauka che irũ pe mba'yru Paraguáipe porundypa euros 90 euros guive oho mahína pe mba'yru ñane retã Paraguáipe ha ndahe'eiete hína rehóta rehótava ku mba'yru veve rógagui regueru regueraha nde rógape nahániri ko nde róga roketégui oguenohẽta ko España-pe ha amoite ñane retã Paraguáipe katu Nde róga roketépe jey og̃uahẽta, ovy'áta nde taita, nde jarýi, nde sy, nde ru, nde ryke, nde reindy, nde nde ryvy, héẽ, ne remiarirõ maymáva reheja va'ekue ñane retã Paraguáipe. Kaiser Envíos ni reñomongeta hag̃uáicha pumbyry rupive che irũ. 637 155 947 Aníke nde resaráitei. Mba'etekópa hína lo mitã iporã rembiapo rohendu Buenos Aires-pe ikatúpa reguerahauka oreve peteĩ purahéi che pueblo yvyku'i pehẽnguekuéra Paniagua ha Saucedo ohendúva tembiapo hína aguyje añuãkakuaa mante mba'éichapa Saucedo mba'éichapa Paniagua ñande ka'arumi. Jajoka katu hese yguasu rupi'ápe ojejapi va'ekue ohetukáta ñandéve kóva Oscar Pérez y la alegre fórmula nueva. Japysakamína kóvare che angirũ Rogelio Ortega. Mediante che mbaraka hetama che avy'a Ha ág̃a amombe'úta che valle tapeikuaa Oiméra che rogami peteĩ y rembe'ýpe Yravymi he'ihápe cordillerano ko che. Namombyry jahecha itakoty he'ihágui Che pueblo itakuruvípe umíva hína opyta Upégui ajuva'ekue che mbaraka che irũmíndie Ha ág̃a pende apytépe peẽme apurahéi. Ava piko toimo'ã ko'ã mba'e ahupytýva Recuerdo-rã opytáma todo el tiempo chehegui Che yvoty morotĩmi ha blanca rosa mi querida Umíva la ajuhúva ahayhúva yvotymi. Mega cadena folclórica del Paraguay. Que fomenta, engrandece y enaltece la cultura nacional. Mega cadena folclórica del Paraguay. Escribiendo la página de gloria. Tapiracuá. Hay una laguna que nos alegra, lleva por nombre Tapiracuá. Los pajaritos de mil colores ahí se encuentran de todos. En el cercano de la ramada se despegando entre las diciendo triste a su compañera de casa y tenerse y cuas. Y la paloma toda unida entre vuelo junto a la balsa y allí descansa triste querido del papel. El chiricote que alegra el alma acompañado del coboé. Siempre orgulloso y altanero también se siente ya caberé. El alto monte se ve volando pájaro raro surucujá. Diciendo grita a su compañera la cerellana tacetajá. La tiririta también se queja y triste deja al callar. Y yo lamento mi sufrimiento con la esperanza que pierdo ya. En estos bosques tan florecientes se ve lejos Tajibote. La azucena y flor de caña, lo más rico se te. El terotero que alerta está en las orillas del Tepucú, guardando el nido con el de los alcores y tuyuyú. En las orillas de los esteros cantan baboso y bacá. Llamando fuerte a su compañía y yugo a de toma. La cariñosa palabra dulce en la calle te va a sacar ahí. Y su mejilla color de rosa, linda Alfonsina coñata ahí. Ya me despido de consolado, se llama más se mira a mí. Adiós paloma encantadora, te va a vivir a mí. DQA. Chemoytumerãi konikoníramo ahechau. Che jurumboty ha japepo'akúicha chembochyryry. Mba'émbovaicha chepype añandu opererepa. Ohasáramo che ypýipi upe nde ku'a. Luque mbarakáicha ikarapã asy. Ku Tupã pore ojekuaa porãnte voi hese. Che po, itarova hese opokose. Yvágare amaña. Yvýre avei. Ah, pende ku'a. Ombyapajeréiko che korasõ pende ku'a. Nderejúiramo che mbyesa'yju che moangata. Osysýi asy che angakuaitépe ha asẽ roheka. Che myakũruchĩva che ykére noiméirõ pende ku'a. Che angapyhy ha'éngo hese ahecha guive. Háke, amo ou. Ijyke ko'ápe, ijyke amo, ha che resa'ỹi ha'e ohohápente avei oho. Che rague pu'ã, atĩ apyta nde ku'áre aja. Hi'ãngo ra'e ko jerokyhápe che roañuã, ha nde avaguy rupive voi syryrýpe taguejytaha, havi'ũ poguýpe che po ñemimíme avave tohecha, ha apoko upépe ku iporãitéva upe nde ku'a. Nde ku'a, Juan Martínez rembiapokue, Barcelona 3 de septiembre del 2017. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papoteĩ aravo ha mbohapypa aravo y 16 horas 30 minutos Madrid, España vecino. Amog̃uahẽse peteĩ maitei ava umi tapichakuéra Paraguái ra'y ha Paraguái rajy ohayhúva ñe'ẽpoty guaraníme. Porandu chéve che angirũ Javier Juan Martínez-pe ñane ñe'ẽ guarani piko ikatu avei ñamongeta umi kuña he'ingo chéve. Ha'e chupe ndéko pe kuñáme rehenóiva'erã ave mbarakajápe rehenoiháicha ha'e chupe. Mba'éichaiko upéva he'i. Ha pe mbarakaja ko nde ndaikatúi ere ichupe. Michi, ejúma che ápe. Ndéngo ehenói asýva'erã chupe. Michi eréva'erã chupe. Ha péichante avei pe kuñáme rehenóiva'erã ha guaranietépe eréramo ichupe katu he'ẽ mbochyvéntema. Maitei che angirũ Osmar Romero pojopy mbarete ndéve g̃uarã mba'éicha mba'éiko oiko ndehegui che irũ Rosa imborayhujára ikunu'ũsã inambijárape ñande ko omoguahẽ peteĩ maitei hína. Mbo'ehára Alvarenga Moreno Isabel avei che añua kakuaa ndéve g̃uarã ha'e hína ko ñane mba'eteete hérava arandukarova Facebook péva jára hína. Che angirũ Isabel jepopyhy añuakakuaa ndéve g̃uarã añuakuriju voi omopẽmbope ombotiritiri peve pende costilla che añua. Kóva ningo ha'e mega cadena folclórica del Paraguay ojejuhúva hína joapy joapýpe opavaveichagua pukoe Paraguáipe. Romomarandúta ndéve mba'eichagua pukoépa oñembojoapy ñanendive ñamombareteve hag̃uáicha ko ñane mba'eteetéva. Ojejuhu amoite Alto Paranáme, Radio San Lorenzo, 98.7 mba'éichapa ñaime che angirũ Ever del Valle, oiméne oterere, oterere Olimpia térã piko oterere Cerro hína ko che angirũ Ever del Valle, mba'épa ere ichupe. Ka'akupépe katu ñanerendu lo mitã, lo mitã defensores del Chaco rupive, 107.1 Ka'akupe Paraguáipe, hoita che angirũkuéra angetete ñahendu ichupekuéra angeteténte voi ogueruka ñandéve pombyry rupive maitei ñe'ẽmbyre. Amoite itapúvape katu Radio Oñondivepa. Radio Comunitario Oñondivepa ojepytaso ñane rembiapo rehe avei upévonte hína. Ojapysaka lo mitã ñande rehe amoite Kanindejúpe, Radio Takuára 100.7 rupive. Amo Argentina reho og̃uahẽ tetã ambue rehe avei. FM G7 Virtual, mba'éichapa ñaime che angirũ, che jepopyhy peẽme g̃uarã. Amo tapichakuéra yvypóra guarani ojejuhúva guive hína Argentina-pe ohendu hag̃uáicha ko ñane ñe'ẽ guarani papapy guaryru ỹrõ pumbyry popegua rupive. Ha'ekuéra oike ko mega cadena folclórica del Paraguáipe. Kanindejúpe katu Radio Corpus Christi 90.7, che angirũ Pingo jepopyhy ndéve g̃uarã, Juan José Morel, amo Cordillera-pe katu Radio Vaporkue, hoita che angirũkuéra Radio Vaporkuépe añamechũre ikatupyryjoa hikuái. Amoite Radio Yvyja'u rupive osẽhína ko ñane ñe'ẽ guarani. Che angirũkuéra Concepción-pe ohendúva tembiapo ha jevy ZP 37360 AM, Radio Yvyja'u omombarete ñanendive ko ñane rembiapo ha ani itindy, ani ikangy, ipyta ryrýi ha ipytyryrýtei ko ñane ñe'ẽ guarani. Radio Yvyja'u ojepytaso ñane rembiapo yke rehe hína. 90.9 Radio La Paloma katu amoite parundyha tetãvore Kanindejúpe, che angirũ Huguito, che angirũ Timoteo ha Juana Sardi añuakakuaa peẽme g̃uarãme. Ñamokytãsyry ñane rembiapo tamog̃uahẽmi che maitei che angirũ Emiliano García, kóa ko Los García hína peteĩ aty guasu Ojejuhu amo Salto del Guairá rehe ko'ág̃a La Paloma-gua ko hikuái hína. Eh? Che angirũ Emiliano García aipota ikatúramo eguerukami oréve pe pende apoapu jere. Nog̃uahẽingo chéve che irũ ha heta amaña jepi aiko pende rehe pe pende aranduka rovápe ha ndatopái pe papapykuaaryrúpe pe pende purahéi. Emog̃uahẽmína chéve che angirũ Emiliano ñahendu hag̃uáicha pe Trece Tuyutí, Grupo Los García opurahéiva, kyre'ỹ ambuévape añamechũréva. Angetete ñahendúkuri peteĩ purahéi Cordillerano Koche oho Cordillera gotyo, mba'éichapa ñaimejoa hína ha ko'ág̃a ñahendu jevýta ko'ã ko purahéi ko Ohendukátava ñandéve Los Guayaquíes, eh? Concepción jerére, Taguerahaukamí che angirũ Carlos, amoite Yvyja'u gotyo ohendúva tembiapo hína ha'e jevy, eh, pukoe Radio Yvyja'u rupive. Ñahendumína purahéi che irũ ha jaike jevy hag̃uáicha ñomongetápe ág̃aite Emiliano repurahéi hyapúma yvytúpe poapỹire. Pende vállepe iko'ẽ Guyra añete añoitéva Concepcionera peiméva Peñatende che rehe Ko'ápe pohechase Aunque soy desconocido Che ajúnte poñandumívo Siquiera ko ipahaite Puerto Casado-gui aju Ajehekýi sapy'ánte Ndaha'éi póra torrante Asẽramo ñayvytu Pero ko'ápe añandu Penendive avy'áta Ko'águi ikatu aháta Kyvõ aheka mborayhu Che picho'i pevakue Aikomi pende apytépe Primera zona cuartel-pe Mitã akãhatãite Trece año upe hague Ndaha'evéima sonceera Opáma che yvotykuéra Upe tiempo-pe guare. Ko'ág̃a tañatoimi ko'ã opu'ã pyahúva noiméipa algún che rayhúva Guaina ra'y morotĩ Che suerte che michĩmi amoneĩna che áma porque che añandupáma tujágui añemoag̃ui Che mborari koro'y asẽ hag̃ua jeheka aipotete che irũrã Ho'o porãva pe ky Aiko guata ivai jepémo ta'itavy Ndaha'étama guive de aquello ava mbyky Ko ciudad-gui asẽ rire ku rincón ahechamíta Yvoty oimesadita yma che vy'a hague Ha upégui ahasase Rekeho amo Belénpe oime peteĩ almacénpe che poncho apeñava'ekue. Upévare ajapura ko iñarõva ro'ýpe aiko dos peligro guýpe che rata térã kaipa. Upévare aha'ãmba asẽvo tanimbokuágui mama cocina ruguágui aityvyro che chara. Ijamíramo asẽ ajovahéi ypanéme ha upéi Pedroso rokẽme ndajako'ẽmba jave. Ndahechami mokõive tajýra Rosa temprana ku Fidencia ha Marciana ha ta'a che re'õnguete. Orquesta lado taha tasẽpaso runde'ýpe ha umi arauko reindýpe tambopumi mbaraka. Enseguida tahasa pe Bujari ka'atýpe Callejón Cuba hovýpe La Torre-pe tapyta. Upégui tajevymi tag̃uahẽ Felipa'ípe ha upégui katu Kalípe tajukami che voi. Oime kapi'i ka'i ñande puesto omohakúva, oime milombre ha ruda ha el puro guavirami. Pejáta pohetũmi Rosana Concepcionera amombe'úta che réra ikatu ko poservi. Che ko aikóva ñemi en esa selva lejana che jaipo guyra campana guyrápe pomorotĩ. Será preciosa como una rosa la guaireñita y la azucena blanca azucena parecerá. Mas con la gracia llena de magia de su sonrisa, Siempre la vence la pilarense mi receta. Luce y destella cual una estrella la encarnacena, joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la conceiceña, pero más dulce siempre seduce la de Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa. Y está en Pinasco la flor del Chaco, mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense y la trigueña carapegüeña murucuyá. Pero el orgullo de mi terruño es la pilarense, con los claveles de los vergeles de mi Humaitá. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo, nuestra lozana Dalia serrana paraguarí. Pero parece la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Mas si engalana la villetana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de la mambay. La pilarense cuando florece en su bello puerto es la hechicera de la ribera del Paraguay. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papoteĩ aravo irundy paporundy aravo'i. Irundy parundy katu che irũ. Ha jevy ohechauka 16 horas 44 minutos Madrid-pe hína che irũ amoite Paraguáipe katu pakõi aravo ha irundy parundy aravo'i. 12 horas arambytete che irũ ha'e 44 minutos. Mba'etekóma hína che angirũkuéra mega cadena folclórica del Paraguay ningo heñói ko arakuápe. Ha yvytupepo rehe omoguenohẽ Madrid guive ko irundy guataha Cuatro Caminos guive, Pukoe 102.4 Sakõi kytã irundy pupoty poravopyre rupive romog̃uahẽ pukoekuéra Paraguaiguápe. Heta pukoe omoneĩva ñanendive ko ñane rembiapo. Ma'erã upéva? Ikatu hag̃uáicha ñaipysyrõ oñondivekuéra ko ñane ñe'ẽ guarani ha pe ñande tavarandu, pe ñande purahéi, ñande tekoreko, ñande reko yma, pe ñane retã remiandu, ani hypáti ha'e jevy. Héẽ. Ñambohakua ñemohãimbe ha ñamohe'ẽ'eirete hag̃uáicha ára ha pyhare ko ñane ñe'ẽ guarani. Anína lo mitã jaheja tapicha pytagua tavarandu imbareteve pe ñane mba'évagui. Jahecháramo pe ñande poyvi pytã morotĩ hovy, oveve sarakýrõ kangyve voimi ara'i apytépe ningo ñande ñane pirĩmba va'erã. Chéko upéicha. Che pirĩmba. Oñandúgui, añandúgui katu che pireguýpe osyry pytã mbarete togue guarani. Ko'ã ko tembiapo ningo arateĩkue oikéta hína ha jevy domingokue. Pukoe Factory ha maymáva pukoe ojejuhúva hína ñemosarambípe ko'ã ko tembiapo guaranietépe ojeheróva Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Angetéte ko aipapa hína kuri maymáva pukoekuéra ojejuhúva ha jevy ñemosarambi ñemoherakuãpe ko'ã ko ñane rembiapo heñóiva ko arakuápe. Opytáta hína ñane retã korasõ mbytetépe che irũ ko arateĩ mokõipa poapy jasyteĩ. Che angirũ Ricardo Benítez ñahendumína mokõi tortolita he'i ñandéve San Pedro Alcántara Marbella-pe ojapysaka ñane rembiapo rehe hína. Pedro Lavarrieta maitei Juan pu'aka mbarete ndéve g̃uarã che irũ ko ne rembiapópe ha Néike Paraguái ha ñane ñe'ẽ guarani he'i. Ãva ñane rechave hína che irũ Mariluz Casillas mba'éichapa reime che añuã ndéve g̃uarã Encarnación Paraguáipe ojapysaka ñane rembiapo rehe hína. Che ryke'y katupyry amoite tetã ambue Brasil rehe katu Aurelio Aureliano japysaka ñande rehe hína. Che angirũ Lalo, che rovajápe ha nde rajýpe, ha che sy imembýpe japysakáva upe rupi hína che maitei rory peve g̃uarã. Ejokápy hese peteĩ mokõi tortolita he'i ningo chéve ñane angirũ hína aranduka rovápe jahendumína che ambosako'íma voi jajapysaka hag̃uáicha hese. Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive ñamog̃uahẽ maymáva ñande rapicha Paraguay ra'y ha Paraguay rajýpe maitei rory. Oĩ piko ñane maitei mba'e oiko rupive che angirũ? Ha upéi mba'etekóiko Juan Martínez che ra'a, mba'e la Iporã, porte. iporã. Rohendu ha rohecha ko'ápe Formosa capital-pe aime che. Hoita che angirũ. Che villetano. Ahenduseve peteĩ musicami che symi marangatu. Ah, que vea. Ikatútaramo compañero. Ha avy'aiterei che mopirĩmpa la ahendu la guaranietépe, che sa'i lento la antendepa la guaraniete, pero igustoiterei chéve, así que che pojopy mbarete ne gua'ã Juancito y esegui péicha ha toñehendu oparupiete ko ñane ñe'ẽ guarani iporãitéva. Che angirũ Amancio, jepopyhy guarani ndéve g̃uarã katu aguyje reime rehe japysakápe ha rehendu rehecha rehe ko ñane rembiapo guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Rafael katu Santa Fe rupive, Santa Fe guive katu ñane rendu hi'ã iporã ne rembiapo che angirũ ñahendumína peteĩ purahéi, eh? Peteĩ ante nde reiporavóvante he'i chéve che angirũ Rafaela. Aguyje hañu'akakuaa ndéve che irũ. Monje Los Torales piko ikatu ñahendu Juan Martínez iporã nde rembiapo ha tog̃uahẽ che añu'akakuaa Radio Yvyja'upegua tapichakuéra he'i. Hoita che. Aranduka róvape katu ohai ñandéve che angirũ Aldiño he'i ñande voikoite ne rembiapo chirũ Argentina guive rohendu hína. Rodolfo Britos avei che pojopy mbarete. Raquel Ferreira Santa Catarina Brasil-pe ha che angirũ Dionisio Páez katu he'i Juan Martínez eh, añoakakuaa ndéve ñemby eh, ñemby guive ahendu ne rembiapo hína, eh. Igustove ku ñañemongetágui he'i chéve. Héa. Che angirũ Dionisio Páez, ndéve g̃uarã katu pu'aka che angirũ. Wilfrido Saucedo piko he'i mba'e ñandéve, eh? Ahendumína, ñahendumína peteĩ trigueñita misionera ijáramo he'i chéve. Ijámante va'erã ningo che irũ nda'ijáivango japyvaipaitéta hese ija peveve añame che. Mba'etekópa che irũ og̃uahẽma maitei rory hína amoite Villarrica gotyo angetete chemopirĩmba Juan Martínez he'i chéve Carlos pe Villarrica che ciudad amog̃uahẽ che sy marangatúpe yvágape tog̃uahẽ pe mborayhu poguýpe tahypy'ũ mbarete tojeíve San Pedro ykére oho og̃uahẽ pe che sy oguapýva hína pe Tupã marangatu akatúa gotyo he'i chéve Carlos Péape purahéi pene rembiapo rupive. Maitei che angirũ Francisco Ramírez, mba'éichapa oĩta yvy ja'u rehe pehendúva tembiapo hína jeporeka linterna rendýpe pende purahéi rehe che angirũ ha pendatopái, eh? Ha'éta che angirũ Carlos-pe togueruka ñandéve ág̃a mba'e oiko rupive pe pende purahéi japoi hag̃uáicha yvytu pepo rehe che irũ tohove oho arováre he'i pe ventana-pe ondyvu'akue, aje? Jaha purahéipe ha upe jeike jevy hag̃uáicha Kytãpahápema ñane rembiapo Mega Cadena Folclórica del Paraguay-pe hína che irũ. Aníke nderesaráiti omombareteha ñanendive ko tembiapo. Kaiser Envíos, Paraguáipe jaguerahaukaséramo opa mba'e che irũ. Taha'e ha'éva reguerahaukaséramo mba'yrúpe che irũ cajas Ejeroviána Kaiser Envíos rehe che ha che pehẽnguekuéra hendivekuéra romba'apo hína. Mba'eichagua jopóipa reguerahaukase nde sy, nde ru, nde ryke, nde reindy, nde ryvy, nde taita, nde jarýipe che irũ? Kaiser Envíos ogueraháta ndéve, ko ne rokẽgui oguenohẽta amoite nde retã Paraguáipe omog̃uahẽta nde róga rokẽtépe jevy. Pumbyry, romomarandúta ñongatu hag̃uáicha oiméramo ndereguerekói ehaiha kuatia reheve che roñakarama peteĩ tatapỹi rehe ha pe pare rehe rehaipa Ente voi. 637 155 947 ha'e pumbyry popegua oguerekóva mba'e oiko. Poteĩ sa mbohapy papokõi peteĩ popa poporundy sa irundy papokõi ha'e pumbyry popegua. Kaiser Envíos, ejerovia péva rehe che irũ. Mokõi guyra'i. Kemil Yapay y los Alfonsinos. Mokõi guyra'i oiko oñe'ẽ che róga jere cada pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépe ajaite oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oiko che kotypete. Guyra'i mimi oñe'ẽ porãva ha ningo ra'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe chati ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Oma'ẽ ojehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Pya'éko alee aikuaa hag̃ua la ikuatiápe mba'épa he'i. Primera palabra oĩva ipype péina amondo mokõi guyra'i. Umíva ko hína mokõi mensajero guyra'i estero imbo'epyre. Aipota reju ikatu vove jahaku jaikuaáva ofirma hese. Ne pacienciamína che rehe Mariana maraiko che áma nde japura. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽambuérõ aháma jaju japyta hag̃ua. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽambuérõ aháma jaju japyta hag̃ua. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ha ijyvy ohechauka jaguerekoha hína papo aravo ha poparundy aravo'i ka'arukue jave ko Madrid-pe ha'e 16 horas ha 54 minutos ma hína. Amo ñane retã Paraguáipe katu pakõi aravo arambyte ha poparundy aravo'i 12 horas ha 54 minutos. Og̃uahẽ hu'ã ohóvo ñane rembiapo ko jahakuetévo ningo ahenduse che angirũ oguerukáva ñandéve pumbyry rupive maitei rory. Che angirũ Francisco, mba'éichapa nde ka'arumi hína che irũ? Mba'etekópa Juan Martínez, ko'ápe Vaporkue Comunicaciones guive jaha porã hese ha ja ag̃aite rupíntema romongu'éta tañeka ko'ápe ajépa ja osẽmbaitéma la so'o ka'ẽ ijykére nde sopa paraguaya ikesu porãva ha avei Taguato resẽmi ag̃aite rupi og̃uahẽta avei. Ha aníke nderesarái ore mba'ejerure, ore pedido musical, aunque sea peteĩmínte jepe ajépa Vaporkue o Pueblo de Recuerdo Caraguatay, ijáma guive. Aguyjete ndéve ha mayma ohendúva ko tembiapo iporãitéva egueraháva tenonderã che angirũ. Ha péva rehe jaháta hína che angirũ Francisco, Vaporkue, Oviedo Acuña ohendukátava ñandéve, ha maymáva omoneĩ va guive ko arakuápe ko ñane rembiapo oñepyrũva. Heñóingo ko arakuápe hína lo mitã, peteĩ mba'e osẽ vaíramo aipota che ñyrõ ha poromomarandu, oreko ko guarani rehehápe roñeha'ãmbaite. Roñembopyti'a jeruti voi umi tapichakuéra ohayhu'ỹmarõváipe ñane mba'e teetéva. Ha'e voi che rete kichirõ nahendúramo sapy'a tapicha oñe'ẽ vaise ko ñane ñe'ẽ guarani rehe. Añemohãimbiti jaguaretéta ichupe. Oviedo Acuña ohendukáta ñandéve vaporkue, aguyjémante Kaiser Envíos, che angirũ Hernán Rodríguez ojepytaso rehe ko ñane rembiapo yke rehe ha che aguyje kakuaavéntema katu ko'ãva Pukoekuéra ojeroviáva ko tembiapo péga Cadena Folclórica del Paraguay rehe. Og̃uahẽma che angirũ, che angirũkuéra Radio San Lorenzo-pe, amo Alto Paranáme che maitei. Ka'akupépe katu Defensor desde el Chaco 107.1-pe, amo Itapúa Radio Comunitaria oñondivepa. Amo Canindeyúpe Radio Tacuara 100.7, amo Argentina-pe katu FM G7 Virtual. Amoite Canindeyúpe Avei upe Monte 90.7 Radio Corpus Christi, Cordillera-pe katu Vaporkue Online, che añuã kakuaa Vaporkue Comunicaciones mba'éichapa ñaime, aguyje, Radio Yvyja'u, ZP 37360 AM-pe og̃uahẽ che maitei ha che aguyje, Radio La Paloma, péva 90.9 tetãvore parundyha Canindeyúpe omosarambíva avei ñane ñe'ẽ guarani guaranietépe, Péva mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Og̃uahẽ mbeguekatu ohóvo hu'ãme ñane rembiapo che angirũkuéra ha'e che ha'e jevy ko eh, Oviedo Acuña ohendukáta ñandéve hína ko tembiapo ñamog̃uahẽ hag̃uáicha hu'ãme hína mega cadena folclórica del Paraguay. Che angirũ Pedro ndahembyvéima aravo rombojerovia hag̃ua ipota che ñyrõ che irũ arateĩ ambue domingo oúvape jaguereko jevýta hína Ko ñane mba'e teetéva. Ko jahakuete oipota heja Tupã marangatu toike ne korasõkuápe che irũ, toipyhéi nde rekove. Pende retepýgui toipe'a umi mba'asy vai mba'e vai. Ha pende raperãgui katu totypei umi yty aña ára ha pyhare nemopysãngáva. Tojykýi hendaguépe iñe'ẽ ha pe iñe'ẽ ári jaguatáramongo che angirũ, ndaikatúi nosẽporãiramo ñandéve opavave imba'eichagua ñane apytu'ũ rokýpe jaguerekóva. Jahakuetévo, ñane rekombo'e hagueichaite Tupã marangatu, Ita'ýra Kirito, ñañembo'éta guaranietépe. Ore Ru, yvágape reiméva, Toñembojeroviákena nde réra. Ta ore añuãmba ne mborayhu. Tojejapo nde rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Opyta che rendaguépe vaporkue, Oviedo Acuña ohendukátava ñandéve omokytãpaha hag̃uáicha ñane rembiapo. Aguyjémante pehendu rehe guaranietépe ha mega cadena folclórica del Paraguay. Hi'ãitégui amombe'u peẽme sapy'ami Una historia guarani pene rendápe aju Ikatu ane pehendu mandu'a hese oĩva Lope tiempo ramo hua'ĩva hasta yavy guasu Che upérõ mitã guasu calzoncillo ombokami Che symi ndie gueteri residenta roiko Mbokaja romono'õ makychi ha'eho'i Pero hetáma avei rokrusa umi pororo. Ñaimo'ãnte ahechapáva ha upe tiempo ramo guare Oikérõ Piraveve ha Kekuéi Santa María Ko'ãva ko brillapa. paquete jeraka'e Aikóma dama ryrukue con toda su alhajería Hakykuéri cinco coraza trabajo jekome'ẽ Los kamba iñapysẽ Karavata oñuã Oñepyrũrõ bombardea Piravevére raẽvete Ha infantería tenonde pe ñúre ojedesplega. Diamantino, Yvurei, Paraná, Amambay Son las flotillas del Paraguay en cadena yo formar. Y chupekuéra coño ordena que el coraza Anaguay Ku armamento reruha y kusugue topyta. Jahecha ko ku'árõ tatatĩ tata rendy Hendypa la y'aguy ñu entero tesapepa. Tripulante odispara ogana umi ka'aguy Ha oryrýiva cañonazo opoíva umi kamba. Ava hína la riqueza hy'aguýpe opyta Sapy'ánte pehasárõ pejamínte pehecha Tapetégui ojepa histeria pa'ũme'ũva Ha isýpe omombe'úva la ijhistoria itristeha Ko'ag̃aite peve nemba umi siete vaporkuéra Ogueruva'ekue la guerra ha upe peve oheja Sapy'ánte pyharérõ jahecha hendypa Amenaza okypotárõ osapukaipa ojoja. Esta es la mega cadena folclórica del Paraguay. San Lorenzo Alto Paraná, Radio San Lorenzo 98.7. Caacupé Paraguay, Radio Defensores del Chaco 107.1. Itapúa Paraguay, Radio Comunitaria Oñondivepa 102.3 FM. Canindeyú Paraguay, Radio Tacuara 100.7 FM. Cordillera Paraguay, Radio Vapor Cue Comunicaciones Online. Concepción Paraguay, Radio Yvyja'u, ZP 37 1360 AM. Canindeyú Paraguay, Radio 90.7 Corpus Christi FM. Desde Argentina, FM G7 Virtual. Canindeyú Paraguay, Radio 90.9 La Paloma FM. Y como cabecera, Radio Factory 102.4 FM desde Madrid, España. Mega Cadena Folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria.